الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، بداية نتقدم بجزيل الشكر لإدارة هذا المسجد والعاملين فيه، فجزاكم الله خيرا كثيرا بإتاحة الفرصة لنا التحدث معكم وإلقاء التوصية لكم. Pertama, beliau mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada DKM Masjid Al-Maghfirah yang telah menyambut dan memberikan kesempatan kepada beliau untuk memberikan tausiah pada siang hari ini di tempat dan di waktu yang istimewa ini. ونحن نعيش في هذه الأيام أجمل أيام الدنيا وأجمل الشهور عند الله شهر رمضان. لماذا؟ لأنه أنزل أعظم معجزة في هذه الدنيا ألا وهو القرآن الكريم. Alhamdulillah, kita semua sekarang di bulan yang istimewa, bulan suci Ramadan, di mana bulan ini Allah menurunkan Al-Quran sebagai mukjizat terbesar bagi umat manusia. وشهر القرآن هو شهر رمضان، وبفضل الله تبارك وتعالى نحن في غزة فلسطين في كل عام يحفظون 2000 طالب وطالبة رغم الحروب وقصف المنازل ودمارها. ولكن كيف يحفظون ويوجد حروب هناك؟ Alhamdulillah, beliau mengatakan bahwa negara Palestina sampai detik ini, walaupun sampai detik itu masih diblokade, masih menjadi sasaran target penyerangan Israel, tapi alhamdulillah berkat izin Allah, negara Palestina masih bisa melahirkan 1000 sampai 2000 hafiz dan hafizah per tahun, dan itu resmi dirilis di salah satu jurnal internasional di Arab Saudi. Jadi Palestina merupakan negara terbesar penghafal Al-Quran dalam setahun. نعم، يحفظون هذا العدد الكبير لأنهم يعرفون فضائل أهل القرآن، ويعرفون أن خير الناس وأفضل الناس في هذه الدنيا هم أهل القرآن. قال صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Jadi warga Palestina secara umum sangat memahami kenapa mereka bisa menghafal Al-Quran, karena warganya memahami betul istimewaan para penghafal Quran. Sebagaimana dalam hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Sebaik-baik kalian adalah orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya kepada orang lain. ويعرفون أن الله لن يعذب أهل القرآن وحافظه، لن يعذب حافظ القرآن، والدليل قال صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يعذب قلبا وعى القرآن الكريم فكيف بمن حفظ كتاب الله. Kemudian dalil yang kedua yang menjadikan para warga Palestina itu sangat menginginkan menghafal Quran, yaitu yang kedua, bahwa Allah telah berjanji tidak akan mengazab orang yang hanya memahami Al-Quran walau sedikit. Kemudian pertanyaannya, bagaimana dengan orang yang penghafal Quran? Tentu ini mempunyai posisi yang istimewa di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. نعم، القرآن يحفظ من يحفظه، القرآن يحفظ من يحفظه. كثير من القصص تحدث أن القرآن يحفظ صاحبه. عندنا في غزة صديق لنا في غرفة العمليات 3 ساعات وهو نائم لا يدري ما يفعل به، ولكن لسانه وقلبه يردد كلام الله. سبحان الله. Jadi di Palestina beliau bercerita bahwa para penghafal Quran itu benar-benar dijaga oleh Allah. Kenapa? Karena ada beberapa
kisah yang baru ceritakan tadi, ada seorang dokter yang tertidur ketika selesai melakukan pekerjaannya di rumah sakit, tetapi ketika dideketin sama teman-temannya itu mulutnya tetap mengucapkan dan memurojaah, mengulang-ulang hafalannya tanpa dia sadari. Jadi seperti hal-hal seperti ini sudah lazim terjadi dan kita lihat di negara Gaza. نعم. قصة ثانية أننا في غزة معروف إسرائيل تقصف البيوت، فذهبنا إلى بيت مدمر بالكامل على الأشخاص، نريد أن نخرج الأشخاص فأخرجناهم أحياء رغم تدمير البيت عليهم، ولكن كيف ذلك؟ عرفنا أنهم يحفظون كتاب الله، إذا فالقرآن يحفظ من يحفظه. Kemudian ini juga beliau bercerita tetangganya, satu rumah hancur di rudal sama Israel, kemudian juga anak-anaknya menjadi bidikan sasaran para sniper Israel. Rumahnya hancur, kemudian para evakuator dengan cepat menyelamatkan, dan alhamdulillah berkat izin Allah evakuasi yang sekiranya dianggap wah ini kayaknya udah habis ini satu rumah. Ternyata ketika dievakuasi satu keluarga itu selamat, alhamdulillah. Dan terakhir diketahui bahwa memang satu keluarga ini adalah penghafal Quran. ممكن سائل يسأل، وهذا السؤال كثير أسمعه، يا شيخ أنا أريد أن أحفظ القرآن ولكن لا أعرف اللغة العربية وهكذا. هذه ليست بمشكلة، والجواب هو أنه يجب أن تخلص النية، إخلاص النية حتى ييسر الله لك حفظ القرآن. قال تعالى: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Jadi beliau ketika safari dakwah di Indonesia itu banyak pertanyaan yang ditujukan kepada beliau. Syekh, kita itu bukan negara yang berbahasa Arab, kayaknya kita nggak mungkin nih mudah untuk menghafal Al-Quran. Tapi beliau mengatakan bahasa itu bukan masalah, karena yang terpenting dalam menghafal Quran adalah niat yang tulus, sehingga Allah pun insya Allah akan memudahkan menghafalan Al-Quran. Dalam surah Al-Qamar disebutkan dalam 3 ayat, beliau sebutkan tadi walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Sungguh telah kami mudahkan Al-Quran itu dalam memahaminya, menghafalkannya dan melafadzkannya sebagai peringatan bagi kita manusia. Tapi adakah orang yang mau mengambil pelajaran dari situ? نعم. القرآن هو سهل للحفظ، عندنا 6 سنوات يحفظ القرآن الكريم، كيف ذلك؟ وفي المقابل عمره 85 عاما أراد أن يحفظ القرآن فحفظ القرآن. كيف تم ذلك؟ بإخلاص النية، أخلص النية فيسر الله له ذلك. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Jadi beliau mengatakan bahwa range umur rata-rata para penghafal Quran di Gaza itu 45 sampai 6 tahun. Tapi tidak sedikit pula yang baru memulai itu ketika umur 85 tahun. Jadi usia bukan masalah, bahasa bukan masalah, yang penting adalah niat kita untuk memulai menghafal Quran. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidzikri fahal min muddakir. Sungguh telah kami mudahkan Al-Quran, apakah ada orang yang mengambil pelajaran dari Al-Quran itu sendiri? أسأل الله تبارك وتعالى أن ييسر لكم ولأبنائكم حفظ كتاب الله تبارك وتعالى. Kita berdoa semoga Allah memudahkan kita dan memudahkan anak-anak kita menjadi penghafal Al-Quran. وفي الختام رسالة شكر لكم من فلسطين، من غزة، لأهلنا في إندونيسيا، أنه بفضل الله تعالى ثم بفضل أموالكم تم بناء مستشفى إندونيسيا في غزة يذهب إليه الجرحى والمرضى ويدعون لكم. كذلك تم بناء مسجد استقلال إندونيسيا أيضا في غزة يذهب إليه المصلون ويحفظون كتاب الله في هذا المسجد، فلكم الشكر وجزاكم الله خيرا. Terakhir beliau mengatakan mewakili warga Palestina berterima kasih kepada umat Islam bangsa Indonesia yang selama ini telah mendukung perjuangan mereka, mendonasikan sebagian harta kita kepada mereka. Terbukti dengan alhamdulillah
telah berdiri salah satu rumah sakit terbesar di Gaza dan Masjid Istiqlal di Gaza, dan alhamdulillah itu 100% donasi dari umat Islam bangsa Indonesia, bukan dari negara yang lain, tapi donasi dari umat Islam bangsa Indonesia. Beliau secara pribadi mewakili warga Palestina berterima kasih kepada umat Islam bangsa Indonesia atas dukungannya selama ini. نعم، إذا نسأل الله تبارك وتعالى الذي جمعنا في هذا المسجد أن نجتمع قريبا في المسجد الأقصى مصلين اللهم آمين آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kemudian beliau mengatakan kepada kita berdoa, warga Palestina semua berdoa semoga kita semua umat Islam di Indonesia dan umat-umat Islam di dunia bisa sama-sama berjamaah sholat di Masjid Al-Aqsa, karena selama ini Masjid Al-Aqsa sangat terblokir, dan apabila kita sudah bisa sholat berjamaah di Al-Aqsa, artinya insya Allah Palestina akan segera terbuka dan merdeka dan mendapatkan kemenangannya insya Allah. Demikian saya mewakili Syekh, saya tutup, kemudian nanti mungkin ada dari